Tšau ja siis head uut aastat ka siit poolt. Olen siis otsapidi hoopis Lillehammeris, tulime siia natukene laagrisse enne, kui me lähme siis MK-le ja ma ei tea, me oleme veel mõned päevad jäänud, me oleme paar päeva juba siin olnud ka, nii et oleme saanud hüpata päris hästi ja ilmad olnud küll külmad, aga hästi stabiilsed, nii et täna siis on plaan veel viimased intervallid enne võistlust. Jah, hakkab päevaga pihta, nii et tšau! Intervallid siis tehtud. Enne võistus on nad alati siis hästi teravad, pigem lühemad, aga väga olulised. Hingat on suht raske, aga loodetavasti on võistuseks ilusti kops lähti ja siis on võistus juba kergem. Täna on teisipäev, siis on kolmapäev ja siuke rahulikum ja neljad või reisipäev, nii et sa väki natuke taastada ka, et on raske periood. Paist peab vastu ja siis tõid ilusad võistused ka. How was it? Hard. But nice. Back in shape. Hope so. Looks like it. Today is looser. Nah, it looks strong. Ma arvan, et poisid on kõik valmis, nii et ma loodan, et teha tegeda tõitsi toopistusvis. Lõunas on üksis söödud. Kuna Norras meil siin tavaks on see, et väga sooja lõunat siin ei pakuta, siis teeme ise võikud kaasa hommikulauast ja niimoodi tann. No minu jaoks oli algul nagu mega harjumatu. Aastatega on see täitsa normaalseks saanud, nii et väike puhkus siis õhtul siis vaatabki, et kas teeb väikse jooksu, venituse või võibolla natuke tehnikat, et siuke nüüd. Nagu meil siin tulevad paar siukest rahulikumat päevatrenni mõttes, nii et vast keha saab veel viimases üks värsku sisse ja siis saab kuumail andma hakata. Nii, oleme siis taas reisile minema. Nagu näha, astume kohe lennuki peale ja ega siin muud ei ole. Istusime natuke lounge'is, et meil lükati lendu veits edasi, nii et pidime ootama. Muus osas on kõik hästi, nii et loodetavasti lend läheb hästi ja oleme ruttu kohal. Oberstdorfis, nii et homme hakkab pihta, nii et näeme juba seal. Tšau! Tšau! Oleme siis otsapidi jõudnud Oberstdorfi. Või siis noh, me elame natukene Oberstdorfis siis ülesse poole Austria poole, nii et me elame põhimõtteliselt Austrias. Aga noh, see sõit on siin ainult mingi 10-15 minutit. Jõudsime kohale, mõtlesin, et näitan teile natukene meie tuba. Siuke mini-sviit. Meil on siin isegi vann, ikka suurem tushiruum. Päris mõnus suur tuba, siin on juba Espen midagi tegemas. Kui nüüd hommikul ärkad ja seda vaadad, siit näed, mis siin klaasi taga on, siis see on päris super, nii et alustame päevaga juba suht vara. Meil on plaanis kell 9.30 vist juba PCR ja midagi siukest, et ühes on suht vara hakkab. Nii et õhtul veel jooksma ja venitust ja siis püüt ära, nii et tšau praegu. Nagu näha, ilm on lihtsalt suurepärane siin. Kuigi täna õppad siuksed olid pigem kehvema poolse või nagu kehvad ei olnud, aga ei saanud nagu rütmile ajastusele pihta. Aga vaatame sellele midagi nagu hullu ei olnud. Homme kindlasti annab seda parandada ja on juba ägedam, nii et praegu kiire lõuna siin ja siis tagasi murdmarajale teeme meie testid ja intervalli. Miksi? Banaani on kierro. Yes! Oleme siis tulnud suusastaadionile, hakkame suuski testima. Ilm on lihtsalt super, rada on kiire ja ega ei olegi väga muud öelda, kui nautsi on. Loodetakse suusad pilised hästi. Hello everyone, we are ready for the World Cup in the Oberstdorf this weekend. Are you Ivar? I'm always ready and these conditions, just waiting for a really long jump from Mr. Ilves from Estonia. Me too, but I have to say that this guy here is probably the most happiest guy I've ever seen, like no matter what, so good to have you in the team. Same. Tšau! Oleme siis jõudnud otsapidi Seefieldi. Hetkel on nagu näha päike. Järjete siis ilmisega lahti teha. Eile tegime veel Oberstdorfi lähedal väikse suusa. Täna hommikul väikse jõu, nii et mul on siin kaks päeva natuke rahulikumalt. Ja siis programm edasi, nii et jah. Loodetavasti ilmad püsivad ja saame hästi treenida siin. Nii et siis on juba palju lõbusam loodetavasti ka võistlustel veel. Nii et aga jah, seniks ma ei tea. Võtan veits päikest ja kogun energiat ja näeme varsti, tšau! No nii, tere! Hommikust järgmine päev Seefeldis, aga täna on meiega liitunud Karmen!
Nii et praegu lähme tegelikult hüppama ja siis, noh, Karmen ei lähe, aga mina lähen. Täna on veits mingi tuuline ja lumine, aga loodetavasti on nokk, nii et vaatab, mis saab. Ja siukse auto saime, millel otse sõites on rool viltu, nagu niimoodi hoiab. Nagu praegu ei aru saada, et praegu ta on otse, aga nii kui sõitma hakkad, siis see rool on otse ja niimoodi sõidab auto otse. See on õige. See on uus see Kii Victory. Päris crazy näha, vaata, siin on mingi 1300 kõrgust, ehkka tõusud peal, vaata vingeldama, ja see ei ole nagu Eestis. Et see on päris huvitav. Lõpetasime siis suusasõidu ära just ja naudime siin natuke päikest nii mõnna on lihtsalt, et ei tahtnud tuppa minna. See on nii külmad ilmad ja süksed vastikud. Siis ma olin Seefeld, kes veits pettun, siis Kristjan on kogu aeg rääkinud, et siin on nii ilus ja tore ja hea. Aga nüüd ma saan aru, millest ta rääkis. Siin on tegelikult kohe võistlusrada, tuleb siit tõusust alla ja läheb siit kõmdi. Ja noh, seal platoo peal on siis need nii-öelda rahvasuusarajad ja siis tegelikult siin ongi mega palju inimesi. Suht liiklus on siin täna raja peal. Tulime siis õhtusöökilega õhtusöökile alanud. Kell on 6 ka muidugi või noh, polegi isegi 6, aga me olime nii neljas, et meil oli päev sai nii ruttu läbi või noh, me tegime juba varakult trenni ja teised on nii ka otsa. Nii. Aga me tulime ühte pitsa kohta, mis ükskord üli hea oli, nii et ma loodan, et saame ikkagi oma pitsa kätte ja on kõik hästi. Yes. Me käisime täna, sõitsime 3 minutit suuska. Pärme võib pärast siia rääkida, kui raske oli. Ei kerge, aga igal juhul ilma oli mõnus. Ja maani on, et nüüd me teeme mingi jalutuskäigu, vaatame lina peal veits ringi ja sükke vaba mõhtu. Veits on väsju ka nädalast. Palju rasked treeningud on selja taga ja tahaks veits relaksida. Nii et homme meil on tegelikult päris ägedad plaanid. Homme ammik on sükke rahulik ommik. Lähme just Innsbrucki ja siis õhtul tagasi trenni, aga nii mõnus on lihtsalt see, et kui nagu sõige chillima ta nagu õhtud on ja siis ilusud ilmas, sa tunned kohe, et ikka relax mood tuleb peale. Et seda sa nagu Eestis ei saavutud mitte kunagi. Sul on alati midagi teha, vaata, sul ei ole nagu sõigest chillimisaega, mis ongi nagu ülioluline, et kui sul ongi mingi raske treeningud, siis sa saadki võtta selle aja, et natuke lihtsalt jalutada ja chillida ja see nagu annab nii palju energiat juurde. Morgan, hommik. Algas meil hoopis teistmoodi enam. Oleme Innsbruckis, käisime Karmeni superpoed juba läbi. Midagi ei saanud. Sa näed, et inimene tulnud shoppama. Karmen tuleb shoppama, mina hakkan shoppama lõpuks. Nii. Mis järg sellega on. Aga igal juhul jalutame Innsbrucki peal. Nagu näha, vaadet on, ilus on. Ja siis siin sõtta mingi lõunasegi siin ja naudime veits. Nii et, jah, ma ei tea. Vaba hommik suudab ära kasutada kuidagi. Mulle meeldib, et siin on väga sükke, vaata, puhas vesi. Emajagi võiks ka sükke olla, on ju. Emajagi tee midagi oma veega.